Apa? Malah 30 menit di nomor tadi mah. Malah 30 menit. Malah 30 menit. Ya di nomor tadi ya. Oh iya itu. Tiket masuknya 25 per orang, parkirnya 5.000. Jadi parkir langsung di sini. Iya. Oh. 30 feet. Ya kan tadi kita bangun juga di pintu, jadi masih mati. Parkirnya di bawah yang ada perang musola sebelah kanan. Oh iya. Ya. Si.
Udah mudik kan. Ya cuacanya panas. Cuaca panas. Enak sore ya sih. Sore mantap. Ini 4